Man. Pretty like a money. Babes, a man tek up a bun a man, him cyaan seh no bun a man dis, yuh know. So yesterday yuh nuh have Juggernaut. Mi see dawg tek a sip off a him Juggernaut and bounce. Mi seh, yeah. Yo, top of the morning, viewer, subscriber, welcome back to the channel. Yuh know we out here, yuh know, people, pon another adventure. Yuh get weh mi a seh? Yeah, man. So, yard and abroad, unu gwaan bless up unu self, unu done know di ting come down, we come out pon another fishing. Yuh see weh mi a seh? Mi, Firefox, Randy out here today. Yuh get weh mi a seh? See it deh? Water nice and pretty. So, peeps, we a get inna some fishing. Bless up unu self, one and all. Yuh see weh mi a seh? Heart a love, man. Yeah, man, peeps, today we a go pon a likkle expedition, yuh know. Now yuh know mi friend a DJ. We send him a Rising Star dat semester, yeah. Yeah, man, peeps, so yuh see it? Bout what time now? 8 o'clock. So, sun set over water well pretty, yuh know. Yeah, man. Bwoy, yuh see di Firefox mash dem up, people, bout 15 parrot or so. Yeah, man. How much yuh catch? Just a dozen. Just a dozen. Yeah, man. One dozen nice clean fish. And see Randy over deh so, peeps. Mi nuh know if unu can see him face from so far, 'cause yuh done know. Yeah, man. So, we outside, people. Outside, we do like Fox this morning, mi nuh even bother train. Yuh know, 'cause mi, di only ting mi do a put on one six. Yeah. And mi see him yesterday, mi think a dance him a go, yuh know. Yuh know, yesterday morning, mi a seh a dance dis a man a go. Yeah, man, people, Firefox hold di first one. Wah dat, doctor? Oh, bridging. Nice bridging, peeps. Ask him fi walk up with inna di camera and show peeps. Yeah, man. Pretty like a money. First one a di morning. Pretty, peeps. Yuh see mi? We nuh go live today, yuh know, we go video. So, we nuh save di action, yuh know, peeps. Yeah, man. Heart a love. So, peeps, when we catch di first one, we nuh catch no more, yuh know. From Firefox catch di first one. Yuh see mi? So him gone up, him gone up deh so. Yuh see it, see him deh up deh so, peeps? Him gone up deh so, gone go look a different spot. Mi and Randy deh so same speed, yuh see it, peeps? Di sun nuh too come out yet. Mi and Randy nuh grab nothing yet, but unu done know. Outside we deh, yuh know, peeps, something haffi happen, yuh know? Yeah, man. Yeah, man, peeps, so Randy grab another soursop fish like weh him grab weh day. Yeah, man. Cut off. Him drop off. Jah know, star. And we a seh we coulda curry again. Run weh fish dem too. Fire deh way over deh so, peeps. So, done know him cut off, so. A just one a dem ting deh, yuh know? Yeah, man, see mi line deh. Yeah, man, peeps, so we a go move from dis location because yuh done know. Nothing nah too gwaan yah so, so. Head up, see. Yuh get weh mi a seh, peeps, so. Just keep it locked fi di adventure so far. Only one fish catch and a fox catch him, yuh know, peeps. Yeah, man, one. Yeah, man, and see him, yeah. Yeah, man. Did a tek some bait out a him bucket and end up lef it down yah so. Bring it up deh fi him, yuh know. Yeah, man, nice parrot, yuh know, pretty. Pretty done. So, go up deh go see weh him catch. Yuh see him tek up one? Yeah, man, Randy a snack up, yuh know? Yeah, man. Small gart dis, yuh know, peeps. Yuh have di big gart and di small gart, yuh know? Yeah, man, di real general, dat a big gart, yuh see mi? Waan catch him pon a adventure same way. So, keep it locked, man. We a go up top. Weh yuh seh, yuh nuh ready, Randy? Pon di rock, it's locked up. Yeah, man, him bite off di line. Yeah, man. Oh, see Burna Man yah, peeps. Fire ketch a Burna Man, yuh know. A him seh yuh nuh deh see and ketch him fish, yuh haffi go back home. Yuh know wah yuh a do? Dem seh when yuh ketch di first fish, and it's a Burna Man, yuh haffi go back. And di second one, yuh seh no fun nah go on deh. Yuh breeze bad inna Fire. Jah know, star. Pon di level yah, look nice, peeps. See yuh fish yah. Eh? See mi a Fire. Sorry, yuh hear, sir. Man proud. Him alone ketch something so far, peeps. Come up see, dat look nice though. We can see as far up to Flat Rock, yuh know. Yeah, man. Peeps, a man tek up a Burna Man, him cyaan seh a nuh Burna Man dis, yuh know. Di first one, yuh know. Yeah, man. See one water. Man, peeps dem yah. Conga Tony, yeah. Yeah, anyway, it nuh matter. Just wanna mix it up there. That's the Burna Man deh. Burna Man dat, man. Go mek a phone call, bro. Check out wah a gwaan. On a credit. No, it's a Fire. Yeah, man, Firefox. Roll out in can as such is. See deh, and bread. Yeah, man, a rainforest. Just simple up deh, man. Put one pon di bait. Put one pon di hook. Parrot love it, yuh know. Yeah, man, peeps, run di whole something, yuh know. Alright, we can let it go, we can let it go. See when yuh look first, Fox, man. Fox, I talk about mi fish and mi nuh see yuh. Wah? Bredrin. Mi haffi swear yuh first, Fox, man. Yuh mad, man. Bredrin. Yuh think mi can cuss yuh and seh yuh tell mi let go mi fish? Up somewhere. Yeah, man, di Don strike him second one, yuh know. Boy, well, look fast, man. Yeah. Outside wid dem man, peeps. Yuh know mi a last fi attack at all times, yuh know, so. Yuh know it go. Breeze out here bad too. Yes, peeps, peeps, peeps. For mi first strike. Yeah, man. See dem nice. Rice top. Yeah, man. See mi peeps? Fat, don't? Yeah. So mi first one is not a Burna Man, yuh know. Woo! Yeah, man, nice one, yuh know, peeps. See him deh, peeps? Throw him off inna water. Yuh know? Bait up back and go out di back, yuh know, peeps. Yeah, man. Yeah, man, peeps. Second one, yuh know. Yeah. Yeah, man, peeps. We haffi go check inna di bag if di pliers in deh, 'cause yuh see it? Look at dem teeth deh. Yuh see dem teeth deh? Look at dem teeth deh. Yeah, man. Di Don done a late. And I seh, yuh didn't want, yeah, man, and I seh yuh want competition. Yuh see wah gwaan. Mi nuh bring no come, so a mi second one, yuh know, peeps. Yuh govern, man. Yuh govern inna fire. Mi nah follow yuh, yuh know. Yeah, man, peeps. Third one, yuh know. This is called a bridging, yuh know. I catch one part. Yuh get weh mi a seh, peeps? Lovely one. Tear, yuh cut off yuh line. See mi, peeps? Yeah, man. Mi third one, yuh know what I mean, peeps? So, go out di back fi mi fourth, yuh know, yuh know. Boy must have fret now. Yeah, man, peeps, see him deh? See di three inna di hole, yuh know, peeps. Yeah, man, peeps, so mi fourth one deh in deh, yuh see mi? Think I was videoing just now and it wasn't videoing, yuh know. But see it deh, dat a di pink one, di pinky. That's my fourth. Yeah, man, see it deh. Another lovely dog teeth parrot, another one too. And a bridging, yuh know. So, things looking lovely so far, yuh see it, peeps? Still out here, yuh know. Tek wi time, do weh wi haffi do. Yeah, man. Yeah, man, my beautiful people. So this is my catch so far. Yuh done know. Nice and fresh from sea, yuh know. Fox dem cut gone lef mi, so a mi alone a catch yah so, but mi a catch up wid dem inna a minute, yuh know. But see it deh, peeps. Yeah, man. And mi nuh think mi day done yet, yuh know. Mi just a try video enough weh mi can video. Catch enough clip, yuh know. Even though mi haffi a catch on a video, but still a do it, peeps. So keep it locked, man. Mi a string dem up, yuh know. Yes, people, so here they are. My beauty weh mi catch so far, yuh know. Yeah, man, dem lovely, don't? Yeah, man. See di peeps? Lovely, yuh know. Yeah, man. See him, peeps? So, wi a move up di line, yuh know, although dem gone lef mi, so mi a move up di line, catch up wid dem. So, unu just gwaan keep it locked, peeps. Yeah, man. Soldier crab a get weh too, yuh know, peeps. Cyaan mek him get weh and go one inna mi bucket. Dat a one reason mek mi haffi move, yuh know. Cause dem have di bait. Yeah, man, peeps, a dem have di bait, so mi haffi move up di line and catch up wid dem, yuh know. Yeah, man. But wi outside, peeps. Heart a love, man, yard and abroad. No joke bout it, peeps. Yeah, man. Big up every viewers, every subscriber, Father Steve. Yuh done know I go everybody, yuh know? Yeah, man. So, up di line. See yuh when mi reach up deh. Yeah, man, peeps. So wi reach at di Charm Basin, yuh know? Yeah, man. See, Firefox dem deh up on top a di rock deh. Yeah, man. See wah gwaan? See dem? Yeah, man. So, mi a walk deh so. Go up on di rock. Go up deh go meet dem, yuh know. See wah dem catch so far, yuh know. But it's a beauty same way, yuh know, peeps. See it deh? What a beauty. Lovely, don't? Yeah, man. Yeah, man, so peeps, mi reach up on top a Charm Basin here now. Yuh done know. Yeah, man. I rock deh right over deh so too, yuh know, peeps. Yuh see mi? Watch it. Randy and Fox. Yuh see mi? So, set up yuhself now fi start, yuh know? Do di right thing. Yeah, man. See dat? here, mi nuh see no boat a scene either, peeps. Yuh see mi? Lovely one fi di books, yuh know, peeps. Yeah. Nice bridging, Randy dat, yuh know what I mean? Lovely. Yard and abroad, unu see wah a gwaan? Yeah. Yeah. Outside, same way. Wi rig up and move from dat spot yah, peeps, cause wi never like yah so yet. Too much hitch. So mi a go rig up mi line and go up di line, yuh know. Yeah, man. Yeah! Firefox! Yes, fire! On a road now, fire. Yeah, man. See, as mi a talk bout him and sister dem. Seh dem love him. Seh dem love him a one fish right away. Yeah, man, people, mi still a lef yah so, mi nuh like yah so none at all. Too much rigging. Man, man, yuh see how wi carry up. Come inna bad spot. Wi nuh want yuh catch no more fish. So yuh look, gwaan. A dat mi a do, man. Yeah. Wah mi sound fire? How yuh fingers are? Peeps. Two a dem a friend, yuh know, and dem run mi, yuh know. Yuh get weh mi a seh, peeps, but lovely, yuh know. Have something fi smile bout, done. So wi a go up di line, yuh know. Yuh hear, peeps, yeah, man. Fi dem spot a fi dem spot, my spot a my spot, yuh know. Yeah, man, peeps, so finally reach up at di new location. Dis a mi first strike out here. Peeps, just tek a look. I'm just showing yuh how strong di breeze is, yuh know. Just how strong di breeze is, yuh know. Cause right now di wind a kill mi. Yeah, man. Di breeze out here high. So yuh know seh it kinda hard fi judge di line more time when di fish dem a bite, yuh know. And di worst thing, mi deh up on di high rock. Yuh get weh mi a seh? So, it kinda difficult to judge di bite, but mi a do di best mi can. Fox dem still deh down deh, so a do fi dem thing, yuh know. Yeah, man, mi outside. A do my thing. Yuh see it? But unu just gwaan keep it locked, man. Heart a love. Mi see like somebody over deh so a dive. Yuh know? But wi outside, man. Somebody down deh so as well fishing. As unu see. Yeah, man. It's a good look out. Yuh understand, peeps? Heart a love, man. Yard and abroad. Yeah, peeps, so this is another one, yuh know. Another nice one, yuh see it? Yeah, man, a jack. But yuh know mi nah keep him pon long, long, because mi a go use him as barra bait, so mi a send him out fi see if mi can grab a barra, yuh know, peeps, so quick and fast, mi a go throw him back out inna di water and mi barra line and see if mi can catch a barra. Yeah, man, so keep it locked, people, man. Heart a love, yard and abroad. Yeah, man. Yeah, man, peeps, so done know. Wi finish catch fish now. As yuh see, tide drop way, way down. Yuh have diver inna di sea out deh so a dive. Yuh see mi? Yeah, man. So, wi deh yah a head cross fi go inside back, yuh know. Sorry, mi never catch some more clips fi go, yuh know. Yuh know what I mean? Firefox out deh a mock. One thing wid Randy, yuh know, when him done catch, yuh can never see fi him catch yet, yuh know. Him strap dem down, yuh know. See it, Firefox deh. Yeah, man. Good luck, mi boss. See wah gwaan, no pilot nuh follow yuh up from weh deh? No, sir. No pilot. Yeah, Randy mek a good catch. A one thing every man eat dem dinner, yuh know. Man, bwoy, one thing, mi friend, haffi catch a pilot. Yeah. Yuh know? Yeah, man. No, so yuh go, man. Mi nah dash yuh, man. Yeah, man, but people, yuh know mi nah cap off di video, cause mi always seh wi can go out deh so and something excited gwaan. Yuh see mi? When yuh stay pon di back deh and look pon di front, a so yuh see water splash over. Blush! Wi nuh see wah gwaan when mi set di sitten deh. It jack. What? How di gwaan? Look here, climb down. A bout tek dat up and go seh, "Yee." Kill mi jack inna my yard. Mi a tell Fox it look like it jack. Di bird a give him trouble, all dat. One clam shell. Yuh nuh find no pearl. Nuh can give one cat, man. A seh Fox a love a bwoy, yuh know, man. Don't know why I'm going back good, 'cause I can't lock it. Right in name pon dat wid a heart. Yeah, man, peeps, so. Done know, as mi a seh, tide. Normally we a walk dem place, a water we a walk, yuh know, yuh know. Or conch or anything, mi nuh know. Yeah, man, peeps, so beautiful outside, yuh know. See wah a gwaan? A nice day of fishing. Great Peng Beach, yuh know. Yeah, man, fish pot pon top a fish pot. See dat? Dem a go see a trouble, yuh know. We nah know, di online man dem inna trouble when dem a go see. Nothing nuh left fi we. I'm on that, man, but then I don't give me the cover. Super, yeah. Super go out deh go strike, yuh know, peeps. Super cat, yuh know. Man, go look mi dinner, yuh know. Yeah, man. Go look mine too. All right, go find out. Yeah, man, yeah, man. All right. Great Super, unu know him, yuh know. That's another man. That's Yeah, man. Outside, man. Take it easy, yuh know. Di breeze strong still, but Why wicked out deh, man? Yeah, man, di breeze very strong out deh, my boy. Super catch this, man, yuh see it? All right. So weh yuh a deh, look more, yuh a deh? When mi realize, cat. Out here wid Capo dem, yuh know. Yeah, man. Cause Super seh if him go a sea and a man catch a fish before him, him stop catch fish, yuh know, him never go back a sea, yuh know. Rasta seh dat, and I Captain C seh yuh haffi fight hard fi beat yuh a sea. But I a give a joke wid mi nephew, mi two nephew deh a sea, one name Clancel and one name Okito Smith. Mi seh man catch five vines, Super, cheers. Together we start di vining fall. Yo, yuh see mi a fret, mi a fret, mi a fret, Super Cat. When mi look, di next bredda go so bam and catch a, memba mi a captain, mi a uncle, yuh know. Di man go so bam and catch one and, yuh know, him flashy and seh, yeah, him get it. Mi go so bam one man, it go and bam one and him to mi seh, Jah, help mi out. Yo, yuh see next time when di man come up di line, di man go so bam and a six lines di man catch fi blood to catch one. Then di man go this a while ago. So, a man luck, yuh can't stop di lucky man. Mi see unu, yuh know, when mi deh pon rock, yuh know. Eh? Eh? See a bail out water. Yuh know di amount a fish weh yuh see weh a come deh. No, dem mi go down and a come up back. Let dem big come in. Why, mi seh Jamaica nice. How do we get, how do we get Mi can't.